بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله الأمين، وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما يا كريم. O maremu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. O Alla tigana, a ken ɲa ro tiganden su ko manten nan xawa. O maxa sallen po gabe ɲaana o annabi ɲimmen kamma fare Muhammad. A di dunkonun di kapallemo do sere su ga tokki do a bate. O wa Allahu subhanahu wa ta'ala ɲaagana a ga no kahu faren jamaŋa. O wa Alla ɲaagana a ga na xeeri ɲo dangani duna do laxara. Alla ga no famundi o dinaŋa. Alla ga no jiri toxo munna hante toxo barkante. Alla ga no jiri liman ka do golli sire. Allahumma amin. O maremu, Darul Qur'an wal Hadis ndaxan kamma. O na xa su ko manten kuɲi ti silamaxun kuɲindeŋa. O na xa su ko manten xanta ti maremaxun xantandeŋa. O wa Allahu subhanahu wa ta'ala ɲaagana a ga na xeeri ɲo dangani duna do laxara. Alla ga no famundi o dinaŋa. Alla ga no jiri toxo munna hante toxo barkante. Alla ga no jiri liman ka do golli sire. Ya Rabbi, no lagalun surondi. Allahumma amin. Daxa su wo se xanne ke a kiɲe noŋa, o kuɲinden do xantanden do mamandeŋa jonko ni kati daxanu ku dunkon su ko manteŋa. O Alla ɲaagana Alla ga na barke daxanu ku di. Alla ga no na hatiya duna do laxara. Allahumma amin. O maremu, o na xa su ko manten bismillah wala halaqin kamma. Ke ɲa ga ni القطوف الدانية في الخلافة الراشدة. Fare Muhammad sallallahu alayhi wa sallam a halla soxanu surun xibare. O wa Usman ibn Affan waxatinŋa, radiyallahu anhu wa arda. O taxe hamante ke, o ɲo ga sehe Shami ɲiɲe, sere binbenu ga ɲi ga murti, ken banŋeyi, o ɲo ga sehe kun kamma, ken ga ɲa Tarabulus laxa ŋuɲiyeŋa. A do Muawiyat bin Abi Sufyan, radiyallahu anhu, a ga duroxote be ɲa Rumi kan kon gajaŋendi, o sehe ku ɲogonun kamma, arni toxo haqilundi. Allahumma amin. O ɲo ga da kori ɲa kati Leskandariya a ŋuɲiyeŋa, mana sage na ŋuɲi xari kemberenŋa, waxati be ga murti. O gilli no ɲa yi lenki. O ga kebe be konni, a konni moxo sire, ya Rabbi, Alla ga na ken nowondi, nke dangani. Alla ga na fame ɲa, nke daxa kun su ko manten dangani. Arna golle ke ɲa golle xalasunteŋa, na muso ɲo dangani arjanna yi. Allahumma amin. O maremu, xunben be ga ni Liskandariya ŋa, ken ga Misira ɲiɲen kamma, ma ken ga Misira banŋeŋa. O ga seedo moxo be nanti Amr ibn As radiyallahu anhu, waxati be a ga ro Misira, a da no ŋuɲi tahana Umar ibn Khattabi waxatinŋa. Yonka wucce ga ɲa, Rumi gan ko ɲille tamaxini kati noxu ke yi, i hankan ga bono noxu ke be, ken ɲa ga ni Liskandariya ŋa. Liskandariya dunko, i lagari murtini na mbogu silamaxu maranden di, waxati be Umar bin Khattabi ga fati, radiyallahu anhu wa arda. Ken daga gemu Usmana waxati ɲe. A ri kon moxo ɲogonundi. Nanti Rumi gan ko be menu ga ni Bizantiniya. Bizantiniya ncoro ɲanda sahande ɲa kati Liskandari gan ko ŋa. Isinu Rumi gan ko ɲe. Na xumen be ga ni murtiyeŋa, na killen koyiya murtiyen dangani. I ga murtini moxo be bakka silaminu maranden di. I daga mankanŋen girini moxo be be, i gi me kita bakka silaminu maranden di. Ken ga ɲa Liskandari gan kon dungi da i digamu kuyi, i di i noxodun xurlaxun do, i ga da kille be wari wure, i dungati kun killuyi. Sakati waxati be ga da tu nanti Constantine bin Herakle, ken ɲa ga ni Bizantiniyan kananka xore ŋa, Rumi gan kon kananka xore, nanti a ra gajaŋano gabon girindi, ni kananka xon kini i go ya toxo ŋa ni Manuel. Na Manuel ɲa ken gajaŋon kananko ŋa, kun gajaŋano kananko ŋa, nanti nan daga Liskandari gan kon dema gajaŋeŋa. Biran be ga ken xibaren kita, i tallan sago silaminun ŋa, i hanqi ke da nanti warini murtiye ɲa jonkoyindi katti silaminun ŋa, i ni yimme mundu. Keni konu moxo yogoy. Ke konu moxo na koyen nanti, a haqarla bure, ken ga ni murtiyen paqarla bure, a da dabari nga kuti noxo be, ken ni Bizantiniya ɲa yi. I yan da haqarla bure ke wutu, Na ku baane su katta yi, na kille ŋari wure, nanti wi demana. A ri koni moxo yigondi, nanti ayi, Hakarla ke giri Leskanderiganko ɲimme yi. Ku yinbenu taxunte ŋa ɲi Leskanderiya Rumiganko, ku ɲa nda Hakarla ke wutu. I ga da Hakarla ŋutu, i da letra saha kati Qistantiniya, na hike moxon kada ŋa ni, nanti kun payi, i sembe loxo, awa, i jaman xa loxo. Sembe be ga ɲi kundi ta hana, maranden killen kamma, silaminun paxa ga sembe ke bosiya, maranden ɲa silaminun xallen ŋa, wa jama xa nta xi maxa. Yonka, a ga na ɲi Qistantini ga na ɲi a raga gajaŋanu ŋa la kati kun ŋa, i kun ŋa ke loxo moxontaxu be mbeli, ken bire ŋa nan bugu ken noxondi na ɲa kanan koy, a na ragi demana ke ŋa su, i hajun na ke ɲa yi, i nan kati ni semben tallan sagandi, i nan kati ni maranden sagandi. Kendi i ya nda demande muru, ken bire Qistantini maxa, ken ŋa ni Bizantiniyan kanan ke ŋa. Ken ŋa ɲa, a ken xa da gajaŋano moxon sorondi, na i kanan ke ɲa Manueliya, nanti a nan bogu a di gajaŋano nan daga, ken bire ŋa Leskanderigankon dema, i ga ken be muri maxa, i wa telle ke ɲa i daŋani. Ken bire ŋa, ke koni moxo na koyi nanti, Hakarla bure ke giri ti, ken bire ŋa ku yinbenu yimme taxunten ŋa Leskanderiya, Hakarla bure ŋiri ti ku ɲimmenu wa yi. A ga na ɲa ku hilli hohoyi. Rumiganko gajaŋanon xoni, ku ŋiri ti Bizantiniyan banŋen ŋa, ni jonkoyi Leskanderiya ŋa. Yonka i ma ri ti donŋa ŋa de, i ri ti jiɲe. I do gajan puru ɲalli, huru xoro, i da ke ɲa haga gajaŋano ŋa, na setu jin kamma, an ga seede humbe be, i ri kiɲe Leskanderiya ŋa. Ke legemu hijiran 20 do sino karagandi ŋa. Waxati ke be mbe, i ga kiɲe, i kati na lo Leskanderiya silaminun maxa. I ro, na sabu ɲa Rumiganko be mbenu ga Leskanderiya, ku ɲa ndi dema lo moxo ŋa, i ya ndi dema i ga segene donŋan kamma moxo mbe, nan kati na lo Leskanderiya. I ro debundi, i da Leskanderiya, silamin be mbenu ga ɲi no ŋa, i da kulli na sembe mbosiya, na sembe ɲa Rumigankon xallen ŋa. I ma xenpe ke ŋa. Debu mbenu ga ntinta Leskanderiya ŋa, gajaŋano mbugu nan kiɲe kun debu su yi, i ga kamma ni sura ga bane bane, na silaminu xata baka debu kudi, ni ɲa Rumiganko ndebu ŋa, ni marande ŋurundi kamma. I ma xenpe ke ŋa. Ken noxondi, naburu be mbe ga kitene silaminu maxa, i da naburu kusu ko humante laga, na ɲi i xallun ŋa. I ni toxo ke ŋa tanni, i di moxon sorondi, nanti wi n ko lampaka bambuxun kitten ŋa, ke ɲa ga ni han kitten ŋa, nanti wi jonkoyini no ŋa. Ken bire ŋa silaminun sembe na ti ken kara yi. Geli ken ŋa ɲa, Amr bun As di gajaŋanon xa na ti ken banŋe ya yi. I xa di moxon sorondi, xibaren kiɲe nanti Rumiganko nda Leskanderiya njop laga, wa i jonkoyinte na kati Misra banŋu tananu ɲa yi, sakati bambuxun kara, ke be mbe ga ɲi sembe noxun ŋa. Xibaren ga kiɲe Amr bun As ya, ken do taxe maxa gimo a ken maxa, ken batten sudi, joye yaxe maxa, a di moxon sorondi. A di moxon sorondi, na gajaŋano moxon sorondi, na kuren girindi batten di. Ken da ɲi, Rumiganko gajaŋano be mbenu ga Leskanderiya, i xa bogu jonkoyinte ŋa kati bambuxun ŋa. Ken noxunnen su yi, Amr bun As xa di moxon sorondi, a di jonkoyi kati Leskanderiya banŋen ŋa. Jama gajaŋanun pilli, kuren kittun pilli daga me ɲi naxanen di. Noxo be ga ni Nili ŋa, yatin Husunu Nil. Nilin tage xoron banŋu, i daga me ɲi no ɲe. Gajaŋanun pilli daga me ɲi naxanen di no ŋa. Ken ŋa ɲa, Amr bun As di gajaŋano ŋa kara ŋa, Manuel a do Rumiganko gajaŋano ŋa kara ŋa, gajaŋe lagari dangi ro me naxa na ɲa gajan xotey. A ɲa gajaŋe ya yi, gajaŋe be me ga gajan xoto xote ŋa, Alla demande noxondi, Amr bun As di gajaŋano nda semben kita Rumigankon kamma. I di ni migi haraxa tunu. Ken ɲa, Rumigankon ga da tu nanti gajaŋen boni maxa, i wuru. I di jonkoyi Leskanderiya ŋa, i kati na lo Leskanderiya ndeben di silaminun maxa. I ga ro, i da debe laxen taxe, ken bire ŋa silaminun kani. Yonka, Amr bun As di kapalle momma dunŋe sagene few. I da manjanixin tugu, dampulaŋen tugu, na ɲa na debe ke tagaye xoron katu tayi, ma tagaye ɲogonu ga xenne. Silaminun da lora kita deben di. I ro kahini a deben noxondi. Na karnde ɲa, na karnde ɲa, na karnde ɲa, mi ga katunu na gajaŋanun po gabe kari. Sere be ginu ga ɲi deben di, Rumiganko ɲaxaru, i do lemunu, i da kaccu la ku ŋa, ni ɲa ken biren ŋa mana gorun ŋa. I da kun siti kaccun ŋa. Gajaŋano, i da konpo gabe gabe kari, i xirise ke yinme, gajaŋanon kanen ke, ken ŋa ni Manuel ya, Amru ibn As soron katina a ga yinme kari. Yo, xa ken su ko mante, gajaŋano ɲugonun katina ŋuru, silaminu maxa nan bugu deben di, na i yinme haga gunden ŋa. Gajaŋen xoni ga ɲa ke moxo di, silaminu ŋa i hesendiya moxo siri, i da siri gabe gabe kari di, gajaŋana xoto, i da ho gabe kari kundi, mi ga keni gajaŋana xirise ɲinme na ken kari. Ken ɲa sabu silaminun katunna l'Iskandariya debe laga ta hillanden ŋa xadi, na ɲa silaminu marandi hoyi, na ɲa silamin debe ŋa, na Rumigankon kari a noxon di, ni haraxatu, komo, yaxarun do lemunu na kulla ga na kacculiya, ni ɲa mana gorun ŋa, ken biren ŋa ken ɲa ta hillandi ke kundu. Ke ya hay l'Iskandariyan ta hillandi be be ga ɲa Amru bun Asi waxati ŋa xadi, na debe ke sagande katti, ken biren ŋa silaminu maranden ŋa. Rumiganko ŋa gajaŋen boni maxa, i gajaŋanon po gabe gabe ma sage kun kara, sakati xirise ɲinme, yo xa ken su ko mante, soro dantanto kati nan kite humi menu ga wuru nan sage. Ke ya ni l'Iskandariyan gajaŋen ŋa, ke ya ni a ga dangi do Amru bun As do Rumigankon do me naxa moxo be be. Ke ga na dangi, o na ti Ifriqiya laxanŋuɲe. Ifriqiya ŋa na koni, ken ni kati Tunis banŋe ke yi. Tunisie banŋe ke, an ga na giri Misra, Misra. A halle ke ta Tunisie banŋe ke, ɲi no ɲa xili nanti Ifriqiya. Ken biren ŋa, ke laxanŋuɲe. O su ga seedo moxo be, nanti Amru bun As ya ni Misra kananken ŋa. Yonka, kananka wala bakka maxa, nan kini sere tane, ken ɲa ga ni Abdullah bun Sa'ad bun Abi Sarh. Faren sahaba ɲa ni, Qurayshi ganke ɲa ni, Makkanke ɲa ni. Radiyallahu anhu wa arda. Ke Abdullah bun Sa'ad bun Abi Sarh, a ken silamaxu tahana. Yonka, a tahanan silamaxu, a ɲi a ga silamaxu, maxa tintono faren, a ga wahi sana faren dangani. Ken palle a murti baga silamaxun di. A sayi kati Makkankon ŋa. A da digamu ko faren dangani, digamu be ga faren toro sallallahu alayhi wa sallam. Makka laxa waseyen sine, faren da ko sallallahu alayhi wa sallam, nanti sere su ga na kitan na kari, haranga na ɲa jonginten ŋa Alkaba ɲiramuɲe. Xibaren ga kiɲe a kanu. A ra katu Usmana bun Affan ya, bal Usmana a xiɲe. Ke yugo kundu, a ma nda Usmana bun Affan sugundi, radiyallahu anhu wa arda. Ken Usmana a xiɲe ni min ar-rada'a. A daga xalihi Usmana yi, nanti ro silamaxun di, i nimisi gollundi. O su xa watu an ga ro silamaxun di, Alla wa an tubu lagana, wa an poburu minu ga dangi, Alla ku ɲampana, al-islamu yajubbu ma qablahu. Hano ne me an ga junubu su kamma, an ga Alla kute su kamma, an ga na tubi katti Alla tubu posiren ŋa, Alla wa an tubu ke lagana, wa wan junubu su ko mante ɲampana. Ken xoro nan tubi katti Alla yi, xoro maxa sanga to yimmenu. I wo ke laga tubini, a ro silamaxun di. Yonka, a da digamen koni Makka, nanti sere be ga na kita, an na kari, hara ga na ya jonginten ŋa Alkaba ɲiramuɲe. A ri katu Usman bun Affan ya, radiyallahu anhu wa arda. Usman da ri kati Alla faren ŋa waxati be, taduru a ga kuti killen di, waxati be ga tunanti seren ta killen di, a da ri kati faren ŋa. Nanta na lislamaxun bangandi faren dangani, a na yampaye muru faren maxa, ma faren ŋa yampana maxa. Usmana da gari, a mugu Usmana halle, Usmana ti faren dangani, faren na tubu laga, faren di karan koyi, faren ma dungi sehene. Ta hillandi, faren ma sehe, ta sikandi, faren ma sehe. O dumu ke qissa koni nan dangi. Ken palle, fare sallallahu alayhi wa sallam, a lagari yampana maxa, a da tubu laga. Ke yugo kundu, a silamaxu laga sirono moxo siri, a ɲa silami sirey, a ɲa faren sahaba xoro ɲugonun ŋa, humbe menu ga da dulu xote ɲa dina ke noxon di. Gedi Umar bun Khattabi waxati ŋa, a ɲa gajaŋana xore, humbe mbenu ga da i naxanen siti Misra gajaŋen di. A ken ɲa Amru bun Asi demandana xore Misra ɲiɲen kamma. Amru bun Asi a ɲi gajaŋanon kananke ŋa, a ni kananka xore ŋa, ke a ɲi a demandana xore ŋa, i ga tini a bala droit. Ke a yugo kundu Abdullahi bun Sa'ad bun Abi Sarah, a ra duroxote mpo xore dabari, waxati be Amru bun Asi ga ɲi kanankaxun di. Yonka, Amru bun Asi ga Misra, Misranko ɲogonu ɲa lagari bakka, sere be mbenu, i ga seron toxon bonondini, ku ɲangiri, I ga toxo telle katti Usman bun Affan ya. Nanti Amr bun As marandi moxo, ke mrenga tampiye ŋa da wi torono, i nta mulla ntoxi yimmendi. I ri ta hana Usmanu ma xobe kari maxa, i daga ke moxo di. I ri ta hillandi ŋa, na laxadu xase xadi, nanti do Amr bun As wa ntaxa gemme. Bari Amr bun As, Amr ma ɲi dungene sere na hoko kanan ke dangani. Ama ɲi dungene an na yaxadun xota wonya kati silaminun ŋa. Ama ɲi dungene an na yaxa lolo silaminu, silamaxun ŋa. Xibaru su wa ŋa na tangani ti manxanŋundi menu ŋa, an ci kan kane na ken kaba. Kundi menu, ken bire ŋa, sere menu ga no liman ga, wa ŋa ma sabati maxa, i ga mulen sanga ti dina ŋa, kunya haxa girna nda katti Usman bun Affan ya. Nanti, i wa mulla, a na sere tana kiniya, a na Amr bun As bugu no ŋa. Yo xa, xibare ke, a ma ɲa ga gimu Usman ya. Yo xa waxati be, xibaru nga dallarini, xibaru nga dallarini, ke ŋa ɲa Usman bun Affan da gajaŋanon kanankaxu ŋutu bakka Amr bun As maxa, manxenŋe maxa daga tallan xoro, na kini ke wo kebe be ga na demandana ŋa, Abdullah bun Sa'ad bun Abi Sarah. Salle, almamaxun do kun menu a da kun toxo Amr bun As maxa. Ken bire ŋa, an ga xisanu yogonu mukku ke noxu negi konni, nanti Usman bun Affan ya, xona yaxare be yaxinte ŋa ni Amr bun As ya, nanti Amr bun As ga butu, nanti bara kanankaxun bosiya, a da Usman xona yaxare ke wara, to ŋunta kendi. Ken digame masaha. Yon xa xoni a da kanankaxu ke xoni baga maxa, na noxu yogo toxa maxa, na noxu yogonu bose na kun kini, ken ŋa Abdullah bun Sa'ad ya. Ken xa ɲa do maniya, bari Misiranko ɲa manxanŋen nan xoro, soro ɲan kite no ŋa, Misiranko nsu heti, yo xa sere menu ga tini Xawarijunu, ku ɲa manxanŋen nan gabo do Usmana batte ŋa, i ga mulla na fitina ngirindi, Usmana xa nta mulla fitina ngiri silamin do me naxa. Fitina ga gillo ke Amr bun As yayi, ken bire a na noxu yogonu kini, ke yogonu na toxo ke maxa, xarajun kara, a da ken kini Abdullah bun Sa'ad bun Abi Sarh ya. Gajaŋen kanankaxu, a da ken xa kinayi, ken bire ŋa kun kinayi ke moxo di. Kendi, Abdullah bun Sa'ad bun Abi Sarah, ken bire ŋa, a ken ɲa hay kanankaxundi keta. Waxati be, a ga da Amr bun Asi halla soxi Misra kanankaxundi. A toxo gajaŋano ngirindini, a gi dungene katti ke noxo ke ŋa ni Afriqiya banŋe ke. I ga telle korosinde ɲa, i na daga gajaŋun dabari, i na sage nari. Iyo, kunni xo gajaŋano be kure lembucunu ɲa ɲi tanni kure gabe maɲi. Wa toxo telle i na ri, si gumun na daga, ken bire ŋa, i ga na daga xenu debe be, i na u sage, i na ri. Ken noxondi, i da noxo gabe ŋari. A da ɲa ken ma ken joppa de, sere be ga ken joppa, ken na Amr bun As yayi. Amr bun As an da ke hera joppa, ya toxo dorono Ifriqiya, ken ŋa ni Tunis banŋe ke, i na ro, i na bogu, i na ro, i na bogu. Ken ŋa ɲa, i katunna ganimanu ɲogonun kita, i da laga laga naburu ɲogonun kita ken noxondi, wa i katunna korosinden po xa gabe ɲa, ken bire ŋa, ken banŋe ɲi no ŋa. Ken ŋa ɲa, Abdullah bun Sa'ad bun Abi Sarah radiyallahu anhu, a letran saha katti Usman bun Affan ya. A da him moxon ka da ŋa ni, xibaru ŋa moxo be Ifriqiya banŋe ke, ken ŋa ni Tunis banŋe ŋa. Nanti xibaren pay moxo be, ken noxu kundu, i ro wa gajaŋa keta. A ga na killen kini yasu, i wa rono, na nul laga, a wa ɲa silaminun xalle ŋa, i ro wa gajaŋe ɲaana. Wa nanti waxati n xa hay moxo be sasa, i gajaŋe posiren ni ke ya, i sembe ŋa moxo be, i soxonte ŋa yi, nanti silaminun lawi gajaŋa ke, i hay moxo be sasa, silaminun lawi gajaŋa, wa silaminun ŋa ni gajaxa Alla duŋen di, silaminun ŋa semben kita i kamma. Ken ŋa ɲa a da demaye muru, ken bire ŋa Usman maxa, wala duŋeyen xa muru a maxa, a nan duŋi dangani. O maremu, an ga na hay Abdullah bun Sa'ad bun Abi Sarah, a ga ɲi toxo gajaŋa ku men dengene. Sere be ga na hay, gajaŋa ku daga mana maɲi gajaŋe mene. I daga mana ɲi mi me ga ni ke be mbeyi, ken ni na korosinde ɲaɲa. Gajaŋa ku nti illeya, na wo ko nan gajalle ma ŋure wutu na hay, a semben kempen ni kanna ŋa. Ke yan si sigumu ɲi telle. Sigumen ke, iyo, ken bire ŋa, a ga na daga gajalla ŋa, na tunanta xoto. An na haraxatu nti sikiya, yalla nta legene. Ke yan sa, i toxo sigumu ɲa dengene, i daga mana maɲi gajaŋe yimme de. I daga mana niya, nan katina Afriqiya banŋe gajaŋano, ni semben pakkentu. Butaran sagoy be giya, nan katina ken xa ɲogo ɲogo na tu, yalla i butaran sagoy na kam moxo. I pelente ŋa gajaŋe maxa ba, ma butaran kanne yogo wiya. Ken bire ŋa, an nan gajalle ma ŋuro wutu ken moxo a di, an na tu, a sigilaxe ŋa ni humbe mbey, a semben pakke ŋa ni humbe mbey. A haxa da katina ken ɲa tu, a ga da hari ŋa da katu Usman bun Affan ya, nan ta na duŋi dangani, wa na demande ɲaŋi dangani, i wi gajaŋa. Xibaare ŋa kiɲe Usman bun Affan ya. O fana Usman bun Affan, ta hana ŋa a ma duŋe. Yo, a ma dunŋe kille kinnayi. Nanti xo a na lo Afriqiya nga danŋen di. Yo, ken ma gemu Usmana, a ma ken kille kinnayi. Yo, nxa, wucce ga ɲa, a daga ra koyi nanti i wa faren sahabanu mpaxarla muruni xibaare ke di. Yo, i na haqarla muri maxa, jama ŋa na humbe be ŋari, i na golli ti ke ŋa. Yo, jama ŋa na ŋari xa nanti, geli jama ŋa na daga nanti na gajaŋe ɲa, na gajaŋe ɲa. Jama ŋa na ŋari xa, faren sahaban panka ŋa na ŋari nanti gajaŋe maxa ɲa, ken bire ŋa, a na sage, a maxa ro. Ken paxarla muriye, riwaya wano ŋa, humbe be ga riwaya ken konni na bangandi. Ken ɲa ga ni, ken bire ŋa, Al-Miswar bin Makhramata a riwaya. Al-Miswar bin Makhramata bin Nawfal Az-Zuhri. A ken ti, kota yugo, wuro ɲa, a ɲa wuru gilli yi. Wuro gillo moxo siri. An ga tu mulle ke waxatinu ŋuru kun gillu ɲeni. O be so ken a ɲa wuru gille ɲa di. Kota yugo ke bogi kande, a da ɲi wuro, i xenxe, i le gilli na to wuron kutten ŋa no, i giri ti ya telle misiren di. I ga telle wuru noxon di ke ta, i ga telle misiren ŋa. Faren salila ke yimme, sallallahu alayhi wa sallam, i ga ro misiren di, biten di, i yaxen ŋa, Usmana bun Affan wa sikki, a baane, a wa wurun callini. I ga daga siga halle, i salli da batten ŋa. A salli, nan salli, nan salli, ken palle, a di kitten ŋutu kammun ŋa. Na Alla ɲaaga, na Alla ɲaaga, na Alla ɲaaga, na Alla ɲaaga bite ke di. A wa wurun sallini, a wa Alla ɲaaga ni ki wa da batten ŋa, ken moxo di. A ti ma salli xillana ŋa ɲilini, ti wa ti fajiren callen xiri. Ken ŋa ɲa tanni Usmana mulli bogu misiren ti a telli kande. A ti a bugunte, i ke daga da batte ke siga kane, i da kuɲi. Ken bire ŋa, i ga da kuɲi, i ti a ɲi misire ke a di yere. Ken bire a ti a ha, i ti ɲi yere. A ti haxari i da istikhara ɲa ɲa. Ken bire ŋa, xibaare wa kati islaminu ŋa, i ri hi ke koyi Alla yi, na Alla ɲaaga. A ga na yo xeeri ŋa kille humen be kamma, Alla ga no kanda kati ke ŋa. Allahu akbar. Ke hay Usman bun Affan ay. Silaminun kananke. Silaminun pinga giri, a jotinte, a ma ti ni semben payi de, a ha giri a ga wurun salliniya. Gili, gili, gili wurun naxani, a ga sallini, a ga sallini, a ga Alla ɲaagana, a ga Alla ɲaagana. Ma fajirin sallana ŋa ri, fajirin sallen xiri waxati be. O maremu. Xibaare ga na i kattoyi. O ga na ɲi hi xote su noxon di. Xoro na ngiri wurun noxon di. O na salli jungutu, o na Alla ɲaaga. La same ga na kiɲoyi. Xoro na ngiri o na Alla ɲaaga. Xote ga na kiɲoyi, xoro na ngiri o na Alla ɲaaga. Jotinta hinda ɲo maxa, xoro na ngiri o na Alla ɲaaga. An da Usman bun Affan ŋari. An da Al-Miswar bun Makhramata ŋari. Wurun sikkanu ɲa ni kuyi. I gi hin koyini Alla yi. I ga Alla ɲaagana. I ga Alla xilli. I ga sallini Alla danŋa ni. Ken ŋa ɲa, i ta, a ti danŋa ni, ti i da Alla ɲaaga, xibaare be ga kati islaminu ŋa, ken bire o xeeri ŋa humi be di, arna ke la kuto danŋa ni. I ke ta danŋa ni, Alla wa xeeri ɲa la kutu no danŋa ni. An ga da istikhara ɲa, Alla wa xeeri la kutu no danŋa ni, o xeeri ŋa humi ken ŋa ɲaana. A ken ŋa ɲa, a ti ke danŋa ni, an ke ɲimi haqarla ni maniya. Xibaare be ga koni, ya Abdullah ibn Sa'd ibn Abi Sarh ga ti ya mulla illo Ifriqiya. Ken xibaare an ken haqarla ni maniya. I ta danŋa ni, ke xoni haqarla ni ke be mi killen kinayi de. Killen kinayi jihadu ɲa ni, o na lo Ifriqiya, o na non gaja. A ti ken ɲa na an ken paqarla, i ti ke yani ke haqarla. A ti basi nta ni, a na daga faren sahaba xoron, i ga mulle do faren sahaba xoron na men ŋari. Xumbane, i na mulle na faren sahaba xoro ku i ni ŋariya, i na hike koyiya. O no haqarlan ka hume me, jama ŋa na hume me ŋari, o na golli ti ke ŋa. A ta da ki danŋa ni. I ti ken sireni. A ti n pa ɲa ɲa ni n pari ŋa dubane de. An ke na ɲi n pari ŋa dubane, a na ndagi xiri. Su in pa jungiya suxuba ŋa. I ta danŋa ni, an ti na sahabanun xiri, amma sere duran toxon ke na ŋa nde, n telle ko do ko xiri. Ke ŋa ɲa ti danŋa ni, iti Aliyan, wa Talhata, wa Zubaira, wal Abbasa, a ti, an na daga Ali xiri. An na Talhatu bun Ubaidillah xiri. An na Zubair bun Awam xiri. An na Al Abbas bun Abdul Muttalib xiri. A ta to soron ŋo jaate, jaate, jaate ke moxo di, an na kati, an na kati xiri, an na kati xiri. Ken bire ŋa, a ti ke ŋa ɲa i dagi su xiri, nanti, a ta inda ni an ɲi melli, an ɲi me xana di batten ŋa. A ti gari, i ri na Usman ɲi, a wa faren misiren di sallallahu alayhi wa sallam. A wa faren misiren di. A ti a gari, i gari, a ri da me ŋari baane, baane. A na be su xiri baane, baane. A na hige moxon ko an na ŋa ni, an ken paqarla ni maniya, an ken paqarla ni maniya. A ti su ka manta ga se su xiri ken kota yi, a su haqarla ɲa baane yi, ken bire ŋa nanti a na killen kiniya, i na jihadun dabari, i na Ifriqiya, i na non gaja. Maganta Abul A'war, Sa'id bun Zaid bun Nawfal. Ke Sa'id bun Zaid ke, ke yani asharatu mubashirin tammundi ŋa. A ken ti ayi. I ke haqarla heti nanti lo de. I ke haqarla heti nanti lo. Yonka gada ken paqarla nanti ken paqarla heti. Yo a da xa ka haqarla no ŋa da be su tirni. A ga ra be su tirindi nan duguta, jama su ga daga kara baane, ma ga nta Sa'id bun Zaydi, a yi latini na xiri. A yi ti i na xiri, a yi ɲi lerini xadi. I da xiri, a yi lerini. A ti, xo an ke ɲa, an ke nti, o maxa ro, o maxa gajaŋen dabari no ŋa. An ke nda ken ko do mani, an paxarla ke, an da ko do mani ya. Ke ya sirini. Sere ga ni haqarlan ko, an ga ma hamu. A tirina ga ra ko do kebe mena ken kan dangani. Maxa ti na simana, n ke da hamu, n ke na, ay ken ta di, a ti ay me tirindi. An ga ra kebe be ko, an da ko do mani ya. Iyo, an ga na tirindi, a na n gaba, a ga ke be ko nan dangani famu ya kitene ken di. Iyo, a ga ra ko, haqilanten ŋa digamen ko su, a ra ko do sabu ay. Iyo, haqilanten ŋa digamen ko su sabu wa maxa. A ti an ke nda ke haqarla be an ga da ko. Nan to maxa ro. An da ken ko do mani xay. Aha. A ti, n ga da ko do humbe mbey. Bari n da Umar bun Khattabi, n da mogo a ga tini. I ke nta duŋene few, sere su nan taŋa, Ifriqiya gajaŋa, na toxo jiɲagi ke yaxe kiti. I nta duŋene. A ga haqile ŋa di, o Amr bun As ga ro Misra waxati be, a ga da Iskandariya gajaŋen dabari. Wala lettre nta kati Umar bun Khattabi ya, a ga ro Libinu noxunu ku nanti wa kiɲene Ifriqiya, ken ŋa Tunis banŋe ya. Umar bun Khattab ga ta maxa ro, o da ken ko nan danga Umaru xisanundi, Umaru ga sagandi. I ko ke haxali simmandi ke ɲi. Nanti Umaru ma duŋene de, ken noxune gajaŋen ŋa. I ke maxa harsa, al hala ke hinna baane ay, ke maxa harsa xoro maxa xorti, i maxa ro no ŋa. Yo, a ke ta, jama, ken bire ŋa, jama ŋa daga do kebe mbey, ken bire ŋa, faren sahaba xoru, Aliyunu, Al Abbasunu, Talhanu, Zubairunu, sahaba xoru, xoren fo gabe ga daga kebe mbey, ke baane andi soxi. A ti da haqarlan to, haqarlan sileni. Yo, a jama nda ke ŋar de. Ken bire xoron toxo do jama ke haqarlan batten ŋa, ken bire ŋa, inshallah, xeeri ŋa di. Waxati kebe mbe, a ga da be su haqarlan tu ke ta. A ga da be su haqarlan tu, kebe mbe ga di soxi, a da ken xa tige haqarlan kamma, a da killen kini ke ta, ken bire ŋa, Abdullah bun Sa'd ya, nanti, i dunŋa dangani. A di gajaŋano lawa i moxon surondini, i na lo Ifriqiya, i na non gaja. Ken ŋa ɲa, Usman bun Affan, a ti na gajaŋ, a ti na, humen be ga ni marandi kompo ŋa, humen be ga ni gajaŋo ken ga marno kompo be mangazanu, a ti na sura ken ŋuɲi. I na gajaŋo ken ga bende ŋe kattayi, a hayo ken gajaŋo ke bakke sui, a ga islaminu maxa Madina, i na gajaŋo ken ga bende ŋe kattayi. Usman bun Affan da yi kandi, ay me na bure, islaminu xalli hiti de. Usman yi me na bure, a daga na ujine ɲogome bagandi, ti da ɲaana islaminu de matay. Usman yi me na bure, ay me na bure. Ke hiti kaba koy, Umar, ama jupe ke yo. Hadamaren me, an ɲi ga ni sere sire, ngeni sere sire ɲayi. An ka ni kane go, an ni halan ga ni sere sire ɲayi. Usman haxa da ke ɲaana to kanan ka go. A xa duma ɲe ɲaana faren xa dangani sallallahu alaihi wasallam. Ke kota yi a da yi kandi. A da ujine ɲogome ɲa yirga. Nanti da ɲaana islaminun dema, i na de katti, ken bire ŋa Abdullah ibn Sa'd ibn Abi Sarha, a na ɲaana islaminun dema. Sere su ga mullindi jihadu ŋa, ɲogome ga nta maxa nalli, an nan sutu ɲogome yogo, an do ken nan daga gajalla ŋa. Ken ŋa ɲa gajaŋano ŋa, i di moxon surondi. Waxati be ga di moxon surondi, nanti ke te ya bakka nan daga, ken bire ŋa l'Iskandariya gajaŋe ŋa, yero nanti ya telle Ifriqiya gajaŋe, ya telle katti Abdullah bun Sa'd nan daga dema gajaŋe ŋa. I ga di moxon surondi, ken na ɲi ke ta, faren sahaba xoro ɲimonu kahiya. Sahaba ɲimme gabe ɲi kahi, jama ke, i nanti wa telle, ken bire ŋa Misra, i wa rono Ifriqiya gajaŋe ni. Bire me jamancu ga di moxon surondi, Usman bun Affani, radiyallahu anhu, a bugu kattiya, ni wasu xannin kiniya. Nanti wasu xannen payi ke, i na halla Abdullah bun Sa'di ibn Abi Sarha. Ken bire ŋa a da wasu xannu ɲa, nanti daga i na ku kara ŋa ni, gajaŋen xaw na ɲa moxo be, i ga ni haqilen toxo humbe menu Allan kannen kara, a do sabariye, a do du tigitiye. Ken palle a di jonko ga di jama ke yi me yi, a ti, wa usikum wa iyyahu alla yahwilannakum kathratul adad, kathratul adu. A ti, ken bire ŋa, ŋa xa ku ŋosini, a da ke. A ga na daga ni, xonnu ku jaman gabe ŋa ni, bari gajaŋa ya gabe gabe na Ifriqiya. Gajaŋa ya gabe gabe na no. Gada ga na daga ni, gajaŋa na ɲa gabe ŋi maxa, gajaŋa na ŋa mpu ŋa gajaŋa na ŋa, ken na maxa daga, a ga la samandi, ken na maxa daga, a ga kanundi de. Wa qad alimtum. A ga da tu nanti, Alla ti Qur'an noxondi, kam min fi'atin qalilatin ghalabat fi'atan kathiratan bi idhnillah. Alla ti, a nan gaba, jama loxe, ken ga da jama gabe ni de. Ken nan gaba de. Ken bire ŋa, Alla demande, hinna do ken bata ti, wallahu ma'as sabirin. Yo, Alla ka fa sabara no ɲi. A ti ken bire ŋa, ama alimtum, yala a kunta tu ba, Yala a xa kummatu nanti ke ummatu ta hana, Alla ga demande be ɲaŋi dangani, ni xonno ni na to jama loxenni, na ke ɲa ti sabari ɲa de, wa quwwatil yaqini, a do dankanaxun ga xoro i maxa. I ga da Alla tu, nan soxo Alla, nan sabari, nan ta Alla dema ti ke ɲa. A xa kunta kentu, faren di sahabanu ɲi mani me Badri gajaŋen ŋa. I do mani me ngimo ga katina kunni, ken di me, ken di me, ken di me. Ken su ko manten ti sabari ɲa de, a do ken bire ŋa sondon tahiye ŋa xori sondon mundi ga Alla tu a i kamaŋa, nan to Alla ni demandana ga soxo Alla yi, Alla di dema. Ken ŋa ɲa, a ti, "Wala hawla wala quwwata illa billahi al-azim." Ken bire ŋa sembenta, wa hari hera imenta dabarenta sere su dangani maganta ti Alla. Ken bire ŋa, a ti ken ŋa ɲa, a ti, "Astawdi'ukum Allah." N da xa xaliha Alla yi. Xa daga, n da xa xaliha Alla yi. "Wa huwa khayrul hafidin." Wa ken Alla ni tangandanun su ho siren ŋa. An ga na ɲi hogo ga ma an ga xalihana, a xaliha Alla yi. Ti n da xa xaliha Alla yi, digamen ta baka. Yo. An ga na hummi mi xaliha Alla yi, Alla nti xalihan bonondini few. Ken ŋa ɲa ti n da xa xaliha Alla yi. Xa daga. Siru ala barakatillah. Xa da killen ŋutu a xa n daga. Ti Alla yi me barken ŋa. A xa wa Alla killen di. A xa wa Alla korosinden di. N da xa xaliha Alla yi. Wa alayhi fatawakkalu. Xa da xa jikken saxondi Alla kamma. Xa tugi Alla kamma. Wa bihi fattaqu. Wa xa kanu Alla baane yi. Xa da Alla korosi a xa hinundi a xa nan kanu Alla yi. Alla wa da xa batte. N da xa xaliha Alla yi. Ke ga ɲa, a da killen kini Madinankon ŋa, xumi menu ga baka nan daga, ken bire ŋa, Abdullah ibn Sa'd ibn Abi Sarh sagata Misra ɲiɲen kamma. I sare me yi, a da killen kini ya, i gira i di jonko i minna yi, i di jonko i Misra yi. Abdullah ibn Sa'd ibn Abi Sarh, a ga di soro ɲaxalinten ni, i wa faren sahabanun duku, ku benu ga ri ni i dema. I ma kiɲe hana na lenki xallen sigi yere. O na muru Alla maxa kotariyen ŋa, o na katina kutte ke koni, me dangani, o Alla ɲaxana ke be ga koni, a ra na ɲa sawaba yi, na baraji ɲa su ko mantenda. Xataw be ga na kite, a ra na ke ɲampo su ko mantenda ŋani. Alla ga no famundi, o dina ŋa. Alla ga no jidi toxo munna hanti, toxo barkante. Alla ga no jidi limanka ko do golli sere, ya Rabbi. Duna xeeri do laxara xeeri, ya Rabbi, Alla ga na ɲaŋo dangani. Duna masiba, laxara fitina, Alla ga no daxa kisi, no daxa tanga bakay. O da Alla ɲaga, Alla ga no ku, no ku, ma ga no ku arjanna. Alla ga no kisi, no tanga, no tanga, no tanga, ma ga no tanga baka jahannaba yimben ŋa. O da Alla ɲaga, hammi ga siro si, Alla ga nan pamin jara. Xote ga siro su kamma, ya Rabbi, Alla ga na no ɲaŋa dangani. O Alla ɲaga na watunto, a ra na saha ɲangi dangani, ya Rabbi. Watunto, ya Rabbi, a ra na saha sire ɲangi dangani, ya Rabbi. A ra na watiyu ku ɲa jara watiyu yi. Ya Rabbi, ni ya junu ga harare. O Alla ɲaga na, Alla ga no su ko mantin lagalun surwandi. O na taxa su ko mantin na maremu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A ga da ga a ɲaɲi Zaidu Salihu Touré.